Batai batai adom aningkan non het lang nanglelelo. Nagaon along alam nanglelelo don jo. Non neli asap oning nangtum. Haladak ningkan sirkep lang aso aphan bang tangthek thekthe atum hem me kai chok pu Timung hem aso non Diphu ongli ha Guwahati Medical College alongsi alangliphan chelang bom pu. Obostha bipinlo. Kithi pone kereng pone non. Lasi laso abangke ining hon dukpik hangya. Non ningkan kimi ta non het lang jo. Ako laso ghotona ako arjulonglelo. Alom lom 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 laso ghotona abang kopi anset bak lo ma lasi, kopi chonghoi detlo ma laso apot abangke Autonomous Council atum sitame alanglitum ta matha pame nang lahai along kechelangdun kepangkre ajoine pensi non pini arni phobomlo li so-arlo so Karbi atum thu ke jo. Lasi lahai along kechokche atum aphan ke nep ingnang veksi ingnang nangji. Lapu doklip chok ke lake chokche. Athe laso kelang prong ajoine ke doklip laso kenepne ketarliple ajoine si kedamtang anta pho aretlo, ko non kevangji ata ko jo phere thu meme hangjang, hangjanglo, phere thu meme hangjanglo. Arloso atum ke pin chongdat nangkok, choklem nangkok, olai le chokche, damde chokche. Lasi anke lason akedam te phere meme hangjang. Non ningkan sirkep vet aso aphan kopi apotlo la anpin ke. Komat aphan ajoine kelang un-e si laso so achiu arta aso aphan le ahem me kayam chok nangpo lake. Timung hem aso aphan. Non pedap het si neli ta ketheklong jo. Laso a-news abang. Lasi lahai abang ke ilitum kopi apotsi pangkre avelo ma. Si pangkre nangne Autonomous Council atum aphan si neli adai pilo. Alanglitum non amat halatum aphan sitame nep ingnang vek nangpo.